Wczasy na połedniu. Mam tako skamracono pora małżeństwo, którzy mają radę jeździć na urlop kajsik na północ Europy. Znaczy się Norwegię, Danię, Szwecję, Estonię. Takiego znaczy się ptoka mają. Mają też bajtla wele 1,5 roku starego. Inakszy niż łońskie lata uzdali i że latoś wybierą się, wypuszczą ci się blank na południe naszego kontynentu. No i bez sufal podsłuchać jej gotka o tych planirowanych wywczasach. Wiesz, staro, to można wykluczymy się latoś do Szpanielska? Ja, mogę być, ale do bajtla będzie to można za daleko rajza. No, a do Italioków? Byliśmy tam przeca 2 lata temu nazad. Aha, no to można Austrią albo Szwajcarią. Coś ty jaki, tam przeca lepszy zimą pojechać. No okrom tego byliśmy tam na tej poślubnej rajzie. No toż można Słowacją, w góry się wykluczymy. Ja, w góry fajnie, ale można bliżej by było wykludzić się te nasze Tatry. Przecież to też szykowiste góry, prawda? No dobra, niech ci będzie. Ale wiesz co? Tam mogę być deczko za zimno do naszego synecka. W górach przesadzawnym mogę się roztomajcie przytrefić. Można i lepszy kajsik na Mazury. Tam na Mazury jeżdżymy dość często. Stamtąd już przeca blank blisko nad Bałtyk. Ciepnąć kapelką. To można ich pikać nad morze. Może padosz. No mogę być, ale kaj. No to jadymy na Bornholm. No i tak moje przyjaciele mieli śluz ze planirowanym wywczasów na południu Europy. Podsłuchował Eugen z Pnioków.